NU tetap berdakwah dengan penuh keramahan dan bisa diterima di tengah-tengah masyarakat. Yang kedua, au ikmali Sa'bana utawa kelawan nyempurnakan bulan Sa'ban dipun sempurnakan salasina ing 30 apane yauman dinane dengan catatan idakana arikalane ono gunaka ing dalam mengkono-mengkono panggonan apa sing ana ma perkara silai mayam naku kang nyegah apa ma arru'yata ing ru'yatul hilal kang dipun maksud min goimin nyatane saking mendung au dukonin utawa kebul kukus au gubarin utawa bletuk au nafiha utawa sepadane goimin ila akhirih. Terus maksudipun ngaten para ulama madhab kata Nabi imam madhab yang 4 mereka sudah sepakat bahwa untuk menentukan satu Ramadan ataupun satu Syawal itu dengan salah satu dari dua perkara. Yang pertama adalah dengan ru'yatul hilal, yang kedua dengan ikmal Sa'ban. Kemudian kalau misalnya untuk menentukan ru'yatul hilal itu tidak bisa terlihat ada halangan dengan alasan mau wonten mendung sing banget petenge atanapi kebul kukus sing banget kataipun atanapi bentuk kebul sing banget akaipun sehingga hilal tidak bisa dilihat baik dengan kasat mata ataupun dengan alat-alat yang canggih teleskop dan sebagainya. Maka jika tidak bisa dilihat hilal, maka di sana cara yang terbaik adalah dengan ikmali Sa'bana salasina yauman, dengan menyempurnakan hitungan hari-harinya bulan Sa'ban disempurnakan menjadi 30 hari. Sebab yen bulan Sa'ban menika pun 30 hari pasti esoknya adalah tanggal 1 Ramadan. Itu sudah kepastian sebab di dalam tahun-tahun Hijriah itu tidak ada bulan sing jumlah harinya lebih dari 30. Tidak ada yang 31. Benten kalian bulan-bulan Masehi nggih Pak nggih. Nek teng Masehi kan wonten sing 28, wonten sing 29, wonten sing 30, wonten sing 31. Adapun dalam bulan Hijriah itu hanya 2. Kalau tidak 30 ya 29. Makanya kalau hilal tidak bisa dilihat dengan alasan-alasan terhalang tadi oleh mendung dan sebagainya, maka cara yang paling tepat adalah dengan menyempurnakan bulan Sa'ban sampai 30 hari. Kalau bulan Sa'ban 30 hari pasti sudah pasti nih. Esok harinya adalah tanggal 1 Syawal. Demikian juga pamannya Ramadan pun tanggal 29 hilal tetap dengan berbagai cara boten saged ketinggal. Maka cara yang terbaik adalah menyempurnakan bulan Ramadan menjadi 30 hari. Esok harinya pasti tanggal 1 Syawal. Itu cara yang paling tepat untuk menentukan tanggal 1 Ramadan. Para bapak sedaya ingkang kawula hormati, adanya dua cara ini untuk menentukan tanggal 1 Ramadan ataupun 1 Syawal dengan ru'yatul hilal atau ikmalus Sa'ban, ini bukan berarti menyepelekan urusan ilmu hisab nih Pak. Jadi orang NU tidak boleh menyepelekan atau Nabi mengesampingkan ilmu hisab. Sebab apa? Ilmu hisab itu sendiri di kalangan pesantren yang berbasis Nahdlatul Ulama juga dipelajari, ngira apa betul? Jadi tetap di dalam menentukan 1 Ramadan ataupun 1 Syawal tidak boleh menyepelekan ilmu hisab. Ilmu hisab tetap dipakai, dipun tingali ijtimaipun dos pundi terjadinya ijtimaipun qoblal maghrib, qoblal ghurub atau ba'dal ghurub, kemudian sudah berapa derajat itu juga dipertimbangkan. Paling tidak irtifaknya itu 2 derajat. Lajeng garis lengkung antara bulan dengan
matahari itu paling tidak 3 derajat. Itu sudah bisa dipertimbangkan untuk menentukan tanggal 1 Ramadan atau 1 Syawal. Cuman untuk ilmu hisab itu karena berupa perhitungan manusia, walaupun hakikatipun ilmu hisab, ilmu falak itu nggih saking Gusti Allah. Tapi yang namanya manusia kadang-kadang ada human error gitu nggih. Kadang-kadang ada kesalahan menghitung dan sebagainya. Sehingga kepastian kebenarannya itu dibandingkan dengan ru'yatul hilal itu lebih diyakini benarnya ru'yatul hilal. Mulane di kalangan NU, dan ini juga dipakai oleh pemerintah Indonesia untuk menentukan 1 Syawal, menentukan 1 Ramadan, hisab nggih dipakai kanggo pertimbangan, tapi disempurnakan dengan ru'yatul hilal. Lah untuk ru'yatul hilal menika mboten saged dipun tingali nek saderengipun terbenamnya matahari. Jadi mboten saged qoblal ghurup saderengipun terbenam matahari ru'yatul hilal iku dipun tingali. Mulane kadang-kadang tiyang awam niku sok gregetan nggih nyalahaken teng Menteri Agama. Iki kepriwe Menteri Agama wis maghrib wis mandan suwi meh ana sidang isbat barang diri menentukan tanggal 1 Syawal. Mbok iya oleh ngumumno sadurunge maghrib mboten saged ya Pak nggih. Mboten saged sebab ru'yatul hilal iku harus terbenamnya matahari. Saderenge terbenamnya matahari dereng saged dipun tingali hilalipun. Mulane niki kedah dipun pahami. Nek pun memahami insyaallah mboten nyalahaken datang Menteri Agama nggih Pak nggih. Kecuali kalau yang dijadikan patokan itu hanya ilmu hisabnya saja. Kadang wonten nggih, nuwun sewu kados kanca-kanca kita, tiang-tiang Muhammadiyah, tiang Persis niku kebanyakan mereka itu hanya berpegang teguh kepada ilmu hisab. Kalau ilmu hisab jauh sebelumnya, jangankan 1 hari 2 hari, bahkan setahun sebelumnya sudah bisa dihitung. Bisa ditentukan 1 Ramadan adalah tanggal sekian pada bulan Masehi, jam sekian dan sebagainya. Itu sudah bisa ditentukan berdasarkan ilmu hisab. Demikian juga 1 Ramadan, 1 Syawal itu sudah bisa ditentukan jauh sebelumnya. Makanya biasanya orang Muhammadiyah, orang Persis itu jauh sebelumnya sudah bisa menentukan. Sebab mereka itu yang dijadikan andalan untuk menentukan 1 Ramadan atau 1 Syawal hanya berdasarkan ilmu hisab. Lah nek wong NU niku mboten ilmu hisab nggih tinggi, ru'yatul hilal nggih tinggi. Dadi langkung napa? Langkung sempurna. Mulane sing saya niku nggih kita manut mawon kalian pemerintah. Pemerintah niku pun berdasarkan berbagai macam pertimbangan dan juga mereka sudah punya orang-orang yang ditunjuk memiliki keilmuan yang kompeten, ahli dalam bidangnya, sehingga tidak diragukan lagi keilmuannya. Jadi kebenarannya itu sangat tinggi tingkat kepercayaan pun. Terus pindah malih, bukan berarti orang NU itu menyepelekan urusan ilmu hisab. Ilmu hisab tetap dipun nggih, tapi disempurnakan kalian ru'yatul hilal sehingga lebih mantap. Jadi salah besar nek pamane tiang NU niku menyepelekan urusan ilmu hisab itu salah besar. Cuman sing dadi masalah memang perbedaanipun antara NU kalian Persis Muhammadiyah dalam menentukan 1 Ramadan 1 Syawal. Di sana nek wong Persis Muhammadiyah itu lebih menitik beratkan patokannya terhadap ilmu hisab, sedangkan orang NU dua-duanya. Paham ya Bang? Lah umpamane tiyang NU wonten sing berpatokan khusus marang ilmu hisab saged mboten apa-apa monggo mawon. Kados jaman kula tesih alit Mbah Yai Raden apa nggih? Mbah Raden Sinang Loyo niku sering menggunakan ilmu hisabipun. Sehingga kadang-kadang berbeda dengan 1 Syawal ingkang dipun umumaken dening pemerintah. Mboten napa-napa. Dengan ilmu hisabnya, dengan keyakinannya
terus menentukan satu Syawalnya sesuai dengan perhitungannya itu boleh, mboten dipun larang nggih Pak nggih. Mek syaratnya mboten kenging ngajak-ngajak datang tiang senes. Upamane ana wong liya tanpa diajak kok manut percaya marang kiai niku sing ahli hisab niku monggo mawon. Tapi bagi tiang sing ahli hisab niku siraosa saged ngitung kiamat, saged menentukan kiamat, mboten kenging ngajak-ngajak marang tiang senes. Wis ayo melu aku bae, lebarane dina sesuk wae. Niku mboten kenging nggih Pak nggih. Mboten kenging. Beda kalian ru'yatul hilal. Nah, ru'yatul hilal itu justru hukumnya wajib untuk memberikan informasi, ngumumaken datang warganipun, datang umatipun bahwa berdasarkan ru'yatul hilal tanggal 1 Ramadan misalnya tanggal sekian bulan Masehi dan sebagainya. Demikian juga 1 Syawalnya tanggal sekian bulan Masehinya dan sebagainya. Niku justru hukumipun wajib untuk menginformasikan kepada warganya. Lajeng kesimpulan yang nomor 2. Wa annahum lan satamana aimatul madahib. Wow, para imam madhab yang 4. Iku ajma'u podo sepakat sapa aimatul madahib aidon alimale ala anna duhuli sawalin ing atase sak temene manjingipun bulan Sawal iku yasbutu tetep apa duhulu Sawal kadzalika kaya mungkono-mungkono Ramadan. Biru'yati hilalihi kelawan ningali hilalipun bulan Sawal. Jadi imam yang 4 juga sepakat untuk menentukan 1 Syawal itu sama sebagaimana menentukan tanggal 1 Ramadan yaitu dengan cara biru'yati hilalihi. Fa illam yara fa illam yura mongko lamun ora bisa den tingali apa hilalu Sawalin hilale bulan Sawal penampakan bulan pertama awal bulan Sawal wajib mongko wajib apa ikmalu Ramadana nyampunaken bulan Ramadan nyampunaken salasina ing 30 apane yauman dinane. Demikian juga apabila tanggal 29 Ramadan ternyata hilal belum juga nampak dengan alasan-alasan tadi yang sudah disebutkan, maka langkah selanjutnya adalah dengan cara menyempurnakan bulan Ramadan harinya lengkap menjadi 30 hari. Otomatis kalau bulan Ramadannya sudah 30 hari, keesokan harinya pasti tanggal 1 Syawal. Itu kesimpulan yang kedua. Kesimpulan yang ketiga, wa inna siratal muslimina lan satemene tindakanipun wong-wong Islam jami'an ali sekabehane ala dalika ing atase mengkono ihda ahadu amroini salah satu dari perkara dua wa ru'yatul hilal dan yang kedua dengan ikmalus Sa'ban biduni istisnai kelawan tanpa njabakaken tanpa kecuali iku idlam takib krono ora ningali sapa ingsun idlam nakib krono ora ningali sapa ingsun ala khilafin ing atase perwisulayan lahu marang dalik min ahlil kiblati saking ahli kiblat ingkang dipun maksud ahli kita ahli kiblat inggih menika orang-orang Islam kaum muslimin harija ahli sunnati kejaba saliyane ahli sunnah wal jamaati lan jamaah di luar pemahaman ahli sunnah wal jamaah. Jadi kalau ahli sunnah wal jamaah sudah jelas ya, mereka sepakat dan meyakini untuk menentukannya itu dengan dua cara tadi. Qabla zuhuril khilafi ing dalam sadurunge pertelane persulayan fi jamanil akhiri ing dalam zaman kang akhir. Kesimpulan yang keempat, wa anna ahli sunnati wal jamaati lan satemene ahli sunnah wal jamaah wa ghairuhum lan liyane ahli sunnah wal jamaah iku ajma'u podo sepakat juga sapa ahli sunnah wal jamaah kulhum ya sakabehane
ahli sunnah wal jamaah wa ghairuhum ala adami jawazil amali ing atase ora anane wenange ngamalaken bil hisabi kelawan hisab. Jadi berdasarkan kesimpulan yang keempat, baik ulama-ulama yang berpegang teguh kepada paham ahli sunnah wal jamaah ataupun yang bukan ahli sunnah wal jamaah, mereka juga sepakat dengan cara apa? Dengan tidak membolehkannya mengamalkan hanya berpatokan melulu terhadap ilmu hisab. Artinya aja terlalu berpegang teguh marang ilmu hisab tok, tetap sing sae niku adalah dipun sempurnakan kalian ru'yatul hilal. Para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, niki pun jam 11 langkung nggih. Niki dalam keadaan pandemi apa malih PPKM darurat wonten ing Kabupaten Ciamis. Katosipun upamane kemengan niku kirang prayoga prangkaten cekap semanten selepatipun saking pamunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran. Turun kepada bapanipun Bapak Ustaz Haji Muhyiddin ingkang sampun membacakan kitab hujjah Ahlussunnah wal Jamaah tentang datangnya Ramadan juga datangnya Idul Fitri atau Syawal. Mudah-mudahan kita saged ngamalaken singkang wau dipun aturaken. Salajengipun hadirin ingkang kula hormati, saderengipun pengaosan punika dipun tutup punika wonten pengumuman bahwasannya Lailatul Ijtima ingkang badhe dumugi akan nabi bulan depan inggih punika wonten Masjid Kedung Baju, mungkin terkenal ya Masjid Kedung Baju menika wonten Bapak Yai Muslih akan nabi Bapak Ustaz Budaya Muslim. Menika mudah-mudahan kita sedaya saged dumugi wonten ing tempatipun juga saged tolabul ilmi fardhun ala kulli muslimin wal muslimah. Mudah-mudahan nggih amin ya rabbal alamin. Salajengipun acara menika doa Jumatan panjenengan Bapak Kiai Imam monggo kula teraken secepatipun Bapak Imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak limasan kita sesarang jodoh sesarkan teman Allah Subhanahu wa taala kami nyempurnakan kok pengawasan monggo kita kawit ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa ala Muhammad sayyidina awwalin wa akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sya'ati sa'atin wa ajmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika. Bismillah. Allahumma lana dhunubana wa lana dhunubi wa li walidayya warhamhuma rabbayani shaghira litanil mu'minin mu'minat wal muslimin muslimat al ahya'i minhum wal amwatin al syuhada. Allahumma shalli ala Muhammadin sholatan tunjinna biha min ladunka wa la afwa wa hajat
وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات من الأقصى وجعلنا مخرج الحياة وبدل الممات. اللهم إنا نسألك السلامة في ديننا وعافية في جسدنا وديننا وبركة في رزقنا ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار والحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء ولا في السماء والسميع العليم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك والمغفرة السلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز في الجنة والنجاة من النار والمحفظة من الحساب. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والجبن والبخل والكسل من غلبة الدين والرجال. اللهم إنا على ذكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك التوبة والإنابة والاستقامة على الشريعة والطريقة البيضاء. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد رسول بالأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أسألك الإجابة. الفاتحة. أعوذ بالله من Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Lalu merupakan pengumuman bahwasannya vaksinasi kedua lansia kang kedahipun Senin wingi punika badhe dipun laksanaken nginjing. Monggo lansia yang tadinya sudah vaksin menika yang kedua pun dinten nginjing atau hari Rabu besok. Monggo sami dugi wonten ing Desa Sinangsari. Salajengipun kangge vaksinasi 18 tahun ke atas sampai seterusipun nunggu informasi salajengipun. Keranten vaksinasi punika sebaiknya punika ada 70% kedah dipun vaksinasi. Kedah niku nek pun 70% ngangge masker pun mboten kados omonge. Kedah sakniki walaupun pun divaksin tetap ngangge masker karena yang divaksin baru berapa persen kados niku. Nggih. Menika sebuah informasi saking kula. Awal akhir mbok pilih kula matur kata kesalahanipun karena kelepatipun
kawula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya nggih. Badhe ngapunten nggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kasih gini lah.